Асхыс аймаандағы 18-ҷі профессиональный училищенің студенттері пылтырғыдаң сығара Украинадағы ӧнетін операцияда араласчатхан чааҷыларға техника чазыҷаң сетка палғапчалар. Оларға пу киректі чахсы хабасча чааҷылар сӧбірелерінің комитеті. Олар прай кирек ниме-ноолар, ол санда пу тусха килістіре ӧңніг истер ағыл пирчелер. Чииттер сеткаларнаң урокта нимес апарылчатхан занятиелерде айғасчалар. Пу тусха теере олар хысхыдағы ах ӧңніг чорған паза часхыдағы кӧк утха тӧӧй кибіс тимнеп салғаннар. Кӱскӱде чир-чайаанның ӧңнері ідӧк алыс парды. Амды мында сарығ паза пора пӱрлерні чалбырапчатхан чіли орта палғирға кирек полча. Пу кирекке олар интернет пастыра ӱгренгеннер. Мындағы студенттерні пӱдірігнің чазыттарына ӱгретчеткен ус Александр Кабаев кӧніктірче. Ол тоғыста тузаланчатхан тиріглерні, линейкаларны, сигҷең ниме-нооларны пеер сығарған. Аның узуны 6 метр, чалбаа 4 метр сӧзірбе осха сетка, кискілелген истер ӱрілчелер. Амды узуны 10 метрге дее чит парча. Палғадаң хада ниме, анаң уже палғапчабыс анда, итчебіс сетьтерді. Ну, в технологии анда полосками хылапчабыс. Анаң ещё итчебіс, как ниме, листочкалар, чтобы кӧрінмеен, что ниме, ол материал, а как бы природный, как природаға тӧӧй нимелер. А ниме, чтоб сеть-то чох полған, ниме, прямой линии итчебіс, ну, желательно, хайди, зигзагами, кругами. Чаа техниказы харахха тасталбас ӱчӱн сетка ікі саринаң чир-чайааннаң пір ӧңніг поларға кирек. Ағаа хоза мында тоғыс илееде. Пастап 1,5 метр исті тиңне хыплап алчалар. Анаң ол узун чаламаларда улуғ нимес кизектер идібісчелер. Олар пӱрлер чіли чалбырап турарлар. Оларны рулонахтарға орабысчалар, анаң сеткаға чапсыра палғапчалар. Пӱӱлгі ӱгредіг чылында пу студенттернің пастағы чорғаны полча. Пу сетьтерді, ну, окоптарны чапчалар, анда, ниме, может, ниме, танктар или, ну, бронетехникадаң чапчалар, чтобы видео, ну, коптердің, ниме, камерадаң сор полбааннар. Ну, чтобы, хайди, кізілерді кӧрбеен, техниканы кӧрбеен, маскировочный. Аннаңар ол и адалча маскировочный. Асхыс районның, ниме, прямо андар апарча пір кізі, ниме, ол и аның, ниме, суразын пеер итче, норма поларға анда кирек оларға, например, ну, сеть такого цвета, грубо говоря, да. Асхыстағы 18-ҷі профессиональный училищенің студенттерін пу тузалығ кирекке ӱгредіглік тоғысха чіли кӧніктірчелер. Амды пӱӱл килген чииттерні андар тартарлар. Украинадағы ӧнетін операцияда пӱӱнгі кӱнде пу учреждениені тоосхан илееде чааҷы араласча. Оларның сӧбірелеріне паза хазыхтары сайбалған чааҷыларға мындағы чииттер ідӧк аймах оңдайынаң полысчалар. Антонина Томанчакова, Алексей Бурнаков, хабарларға.